Ирон адӕм зымӕджы бонты цы бӕрӕгбонтӕ нысан кодтой, уыдонӕй сӕ иу у Доныскъӕфӕн. Нысан ӕй кодтой Ногбонӕй цалдӕр боны фӕстӕдӕр. 60 боны куы рацыди Ногазӕй, уӕд-иу райдыдтой, райдыдта иннӕ бӕрӕгбон хуыйны Доныскъӕфӕн. Доныскъӕфӕнтӕ, уырыссагау крещение. Мӕ ӕвидӕр иннӕтӕ бӕрӕгбон куыд ӕрцыд, чырыстон формӕйы не ддейӕ, фӕлӕ йӕ уидӕгтӕ чи уыдон дӕр арф цӕуынц, арф цӕуынц нӕ историйӕ. Уӕлдайдӕр мӕ хасетмӕ куыд сты доныскъӕфӕн, уӕд ӕй дӕр сӕтӕн кодтой уӕлдайдӕр. Ам нӕ зонын куыд у, ам дӕр аразынц, фӕлӕ йӕ Дзӕуӕджыхъӕуы Теркы был кӕмдӕр фегом кӕнынц, иууылдӕр мӕ сӕхи найын дӕр саразынц, мӕ ӕнӕхъӕн адӕм иууылдӕр хӕуы доныскъӕфӕнты Крещенский фыццаг хӕусы чи уыд иууылдӕр. Ӕмӕ ам та нӕ адӕм та ахӕм митӕ куы нӕ кодтой, фӕлӕ райсом раджы, бынтон райсом раджы, уыцы бон, дам, афтӕ ссӕуы, дам, уыцы дӕттӕйтты чи уыдонӕн фылдӕр сӕ доныгъӕд дӕр ӕмӕ сӕ хъуыддаг дӕр вӕййы бынтон ӕндӕргъуызон, бынтон ӕндӕр тых сын и, магикон тых. Мӕ уыцы дон чи уыди, уый алчидӕр хъавыди, цӕмӕй йӕ хӕдзары бафтыдаид. Алыгъуызон нывтӕ уыди, кӕмӕ суадонӕй хастой, чи куыд хаста, афтӕ сӕ дон кӕм уыди, сӕ уырдӕм. Мӕ-иу алчидӕр хъавыди, раздӕры куы бацӕуид, иу семӕ-иу бахастой хӕринӕгтӕ дӕр, кувинӕгтӕ иу ӕртӕ чъириимӕ. Ӕмӕ-иу ахастой семӕ мӕнӕ уыцы фигурнӕй печеньетӕ чистӕ, уыдон фӕкъатаметтӕ кӕй скодтой, уыдон. Сой дӕр-иу ахастой, сойы гӕппӕлттӕ ӕмӕ-иу сӕ уыдон куы бацыдысты, уӕд хъуамӕ сын сӕ сӕртӕ раппарой ӕмӕ-иу сӕ доны ныппӕрстой. Хӕусы сой йеддӕмӕ иуылдӕр йӕ фарсмӕ-иу ныллӕууыдысты ӕмӕ-иу фӕкуывтой, цӕмӕй доны дзуӕрттӕй хорзӕх уа, доны хъуыддӕгтӕ леддӕр уа, цыдӕриддӕр сӕ хъуыдис донырдыгӕй фарс сӕ царды мидӕг сӕ хъуыддӕгтӕ уыдон иуырдӕм ӕмӕ йӕм фӕкуывтой. Цыдысты фылдӕр чызджытӕ уырдӕм, донмӕ, дон хӕссынмӕ. Ӕмӕ раздӕр чи ласгӕ уыдон-иу ныууагътой ӕмӕ йӕ гуыртӕ чи уыдысты, иннӕ гуыртӕн уыдон рахастой хӕринӕгтӕ ӕмӕ хӕдзармӕ куы ӕрбаздӕхт, уӕд-иу ӕуноджы хуыздӕр дӕр лӕмбынӕгӕй скуывтой. Дон-иу куы ӕрбаскъӕфтой райсом раджы афтӕ иуылдӕр, уӕд ӕй хистӕр лӕг чи уыди, уый райста иуылдӕр ӕмӕ-иу дзы фӕкуывта уыцы нӕуӕгдонӕй, нӕуӕгдонӕй фӕарфӕтӕ кодта адӕмӕн, йӕ бинонтӕн, йӕ алцыппӕтӕн дӕр, цӕмӕй уыцы ацы нал хъуыддагӕн дӕр райгондмӕ райгонд суой хӕусы хъуыддӕгтӕй. Ӕмӕ стӕй хӕусы донӕй райдыдтой пырх кӕнын алы къуымты дӕр иуылдӕр. Алы къуымты дӕр хӕдзары нуазгӕ дӕр иу дзы бакодтой ӕмӕ йӕ ныппырх кодтой къуымты, скъӕты дӕр, мӕ алы рӕтты дӕр ахӕм сӕ цӕрӕнбынӕттӕ кӕм уыдысты, уыцы ран иуылдӕр. О. Стӕй афтӕ диссаджы нымадтой иуылдӕр, мӕ уыцы дон чи уыди, иуыл нӕ хардз, иуыл нӕ бахардз кодтой. Афтӕ-иу дзы гыццыл ныууагътой, гыццыл. Мӕ весте нӕхъӕн афӕдзы дӕргъы йӕ хӕццӕ кодтой ӕндӕр донимӕ. Ӕндӕр донимӕ. Цӕмӕй хӕусы дон чи уыди, нӕхъӕн афӕдзы дӕргъы дон хӕдзары баззайа. Мӕ хъӕумӕ арфӕтӕ кодтой нӕхъӕн афӕдзы дӕргъы хӕусы донӕй. Хӕусы доны скъӕфӕнты дон чи уыди, хъӕумӕ. Мӕ хъӕумӕн бирӕ ед кодтой хӕусы доны скъӕфӕнты фылдӕр едӕй. Фылдӕр куывтой доны чызджытӕм. Но рагон бӕрӕгбон кӕд иумӕ дӕр зынысто, фӕстагмӕ фӕзынди йӕ бардуаг, хуыдтой йӕ Донбеттыр. Донбеттыр уымӕн дӕр чырыстон формӕйы йеддӕ, фӕлӕ арф фӕцӕуы, уымӕн ӕмӕ уыцы Донбеттыры культ фыццаг фӕзынди махмӕ, нӕ фыдӕлтӕм ӕстӕр фурдты ӕмӕ донты уӕлхъус куы цардысты, уӕлхъус ӕвзӕр рӕстӕгӕй. Ерынӕм ахӕм Донбеттыр нӕм ницӕй тыххӕй нӕ фӕзындаид, мах ӕрмӕстдӕр афтӕ Кавказы хӕхтӕ куы райгуырдаиккам ӕмӕ хӕу йеддӕмӕ куы ницы федтаиккам, уӕд. Уымӕн ӕмӕ Кавказы хӕхтыл ахӕм дынджыр дӕттӕ нӕй. Мӕ мама Нарты эпосмӕ бакӕс, Донбеттырӕн цы диссӕгтӕ и доны бын, тедта иуылдӕр уыцы аргъауы хуызӕн бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ цы нысаниуӕг, куыд тыхджын баст сты Нарты эпосы сӕйрагдӕр хъайтартӕ иуылдӕр дон Донбеттыримӕ уыдӕттӕ. Мӕ уый дӕр нысан кӕны, цы Донбеттырӕн дӕр йӕ уидӕгтӕ сиуасы доны скъӕфӕнӕн уый дӕр ссӕуы афтӕ нӕ зӕронд историйӕмӕ, скифтӕ, сарматтӕ аланты дуджы куы цардысты ӕвӕусы дугмӕ. Ацы бӕрӕгбон комкоммӕ баст у Чырыстийы номимӕ. Уыцы бон, дам,. Чырысти бон уыдисны рӕзти, ӕхсӕв уылынг, ӕмӕ йӕ фындзы бын кӕмӕн фӕмилтӕ вӕййы, иу къуыримӕ, дам, ахӕм лӕппу ссис. Уӕд та мыл усгур лӕппуты номӕй суадоны былыл райсомы хуры хъарммӕ саргъуыдтой ӕппӕт зӕдтӕ, дауджытӕ. Уыцы аргъуыды дон, дам, уӕдӕй фӕстӕмӕ ссис кувӕг адӕмӕн ӕвдадзы хос, ӕмӕ йӕ сыгъдӕг донгӕрзты фӕйнӕрдӕм скъӕфтой. Уӕдӕй нырмӕ уыцы бон баззад доныскъӕфӕнӕй. Доныскъӕфӕн боны цыдӕриддӕр суадӕттӕ и хохбӕсты дӕр, быдырбӕсты дӕр, цӕугӕдӕттӕ и даже суӕрттӕ дӕр, уыдон, дам, доны бардуагӕй сты арфӕгонд, арфӕтӕгонд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм тырныдтой, цӕмӕй уыцы донӕй уыцы бон сӕ къухы бафта. Ӕмӕ дзы стӕм адӕм федтам, стӕм хӕдзар федтам, ахӕм хӕдзар нӕ уыди, доныскъӕфӕн боны дон йӕ хӕдзармӕ уыцы райсом раджы чи нӕ ӕрбаскъӕфтаид ӕмӕ чи нӕ ӕрбахастаид. Доныскъӕфӕнты кусарт ничи кодта бӕрӕгбоны номыл. Йӕ кувинӕгтӕ уыдысты уӕливыхтӕ ӕмӕ къуымӕл. Ногбоны фӕстӕ дыккаг ӕхсӕвы хуындис фыссӕн ӕхсӕв. Мӕхӕсы фыссӕн ӕхсӕвы скодтой галтӕ, ӕм-иу скодтой, ну, дедатӕ сӕ хуыдтой, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн чызджытӕ уыдысты. Мӕ-иу хӕуи арызтой донӕй, донӕй кондӕй-иу сӕ сарызтой, мӕ стӕй хӕудон нывӕрдтой, рарӕгъ-иу сӕ кодтой, уӕлейы афтӕ бынӕттӕ сын уыдис, мӕ-иу сӕ рарӕгъ кодтой, ӕмӕ сӕ нывӕрдтой доныскъӕфӕнтӕм. Мӕ донмӕ чи ацыдис, донмӕ, уый хӕусы чызджытӕй, хӕусы гуылтӕй ахаста, мӕ сӕ доны баппӕрста, мӕ загъта афтӕ, адон та, дам, мӕнӕ доны чызджытӕн. Йӕ размӕ изӕр бинонтӕ бӕстон ӕфснайдтой сӕ къуымтӕ. Афоныл хордтой ӕхсӕвӕр. Ӕмӕ-иу рагацау бацагуырдтой сӕ хуыссӕнуӕттӕ, цӕмӕй-иу райсом раджы сӕумӕцъӕхӕй сыстадаиккой ӕмӕ-иу донмӕ атындзыдтаиккой. Ӕмӕ райсом раджы зонынчӕй дон хъуамӕ тынг раджы бахӕссой. Ӕмӕ дон скъӕфынмӕ чи ӕхсӕвджын и, уый зонын байдайы. Нӕлгоймаг нӕ сӕв, нӕдӕр сывӕллон, нӕдӕр зӕронд адӕймаг. Ӕвзонг адӕймаг сӕв, уымӕй дӕр сылгоймаг. Кӕд чындздзон чызг у, уӕд ӕви чындздзон чызг фӕцӕуы фылдӕр. Кӕд дзы чындздзон чызг нӕ вӕййы, уӕд та ӕвзонгдӕр кӕнӕд чындз, кӕнӕд чызг. Лӕппу нӕ сӕвы. Доныскъӕфӕн бон тынг уазал рӕстӕджы вӕййын байдайы ӕмӕ хъарм скодта йӕхиуыл, стӕй йӕ уӕлӕ кӕлмӕрзӕн, тӕнӕг кӕлмӕрзӕн нӕ, фӕлӕ шалийӕ хуыдтой мӕ-иу шалийӕ йӕ сӕр стыхта дзӕбӕх хъарм, мӕ ма-иу зындысты ӕрмӕстдӕр йӕ сӕстытӕ, ӕндӕр ницы. Мӕ афтӕмӕй доны мигӕнӕн райста мӕ ацыди нӕ дзургӕйӕ. Мӕ цӕугӕ та кодта сыр. Фӕндагыл ыл искуы йӕхиуӕттӕ исчи куы сӕмбӕлдаид, уӕд ӕй уый дӕр нӕ базыдтаид, афтӕ тыхт уыди. Ӕмӕ-иу салӕмттӕ никӕмӕн лӕвӕрдта, дзургӕ никӕмӕ кодта. Афтӕмӕй сырд цыди донкӕсы къуымӕ рахастаид уырдӕм. Ӕмӕ йӕм раджы та цыдысты уымӕн ӕмӕ адӕммӕ ахӕм уырнынад уыди, зӕгъгӕ, Доныскъӕфӕн боны Батырадзы дон хӕдзармӕ чи рбахӕсса, уыцы донӕй чи рбахӕсса, ауи уыдзӕни доны бордагӕй фӕзӕхсты мӕ доны чызджытӕй. Доны бордаг уыдысты, доны чызджыты хуыдтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ архайдтой алчидӕр раджы куыд ӕрбацӕуа, раджы куыд ӕрбахӕсса дон. Уыцы рӕстӕджы-иу нӕм уыдис тынг уазал, тынг. 17 градусмӕ хызтис уазал. Ӕмӕ-иу куы ацыдысты, уӕд тагъд кодтой. Йӕ тӕвдис йӕ дон скъӕфӕн, скъӕфгӕ-иу ӕй кодтой, почти басыд, ӕмӕ-иу ӕй фелвӕста, ӕмӕ-иу ӕй раскъӕфта. Ӕмӕ иу хатт сылгоймаг афтӕ фӕсайсыдис, ӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхгӕ ӕрбацыдмӕ фӕбырыди ихыл. Уынгтӕ йын их сты, ӕмӕ фӕбырыд ихыл, ӕмӕ йӕ къах ныццавта, йӕ къах цӕлдӕр асист. Ӕмӕ хорз у алцыдӕр, ӕмӕ хорзӕй хорз зӕгъӕм, фӕлӕ уӕддӕр иу афтӕ хорз хъуыддаг дӕр нӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ нӕ уыдис гӕнӕн ӕмӕ исбонауад сараза. Фӕлӕ йӕ закъон уыдис афтӕ, йӕ хъуыддаг уыдис афтӕ, ӕмӕ хъуамӕ чи раздӕр, чи тагъддӕр ӕрбахӕссы йӕ хӕдзармӕ донмӕ, чи тагъддӕр ныппырх кӕны йӕ къуымты, чи тагъддӕр бадара йӕ рынчынтӕн ӕмӕ йӕ бинонтӕн аккаг скӕна. Донгарз-иу дон куы бахаста сылгоймаг хӕдзармӕ, уӕд-иу бинонтӕн раарфӕ кодтаид. Уый фӕстӕ-иу бинонты кӕстӕртимӕ бахордтой, суадонмӕ цы хӕринӕгтӕ ахастой, уыдонӕй-иу фӕстӕмӕ кӕй ӕрбахастой, уыдон. Кувинӕгтӕ та хаста тӕбӕгъы нӕ, фӕлӕ хызыны мидӕг. Мӕ-иу схаста. Значит, ахаста-иу ногбон-иу скодтой фигурӕтӕ, фыркъайы фигурӕтӕ, бӕхы фигурӕтӕ, сӕрӕгойты фигурӕтӕ. Бирӕ хатт-иу нанаты фигурӕтӕ дӕр уыди, кусӕнгӕрзты фигурӕтӕ. Ма-иу уыдонӕй йемӕ ахаста, йемӕ ма-иу ахаста сыгъды къӕртт, джиза, нард джизайы къӕртт, мӕнӕуы нӕмгуытӕ. Ӕмӕ-иу уырдӕм куы бахӕццӕ ис, дзургӕ никӕимӕ кодта, уӕд-иу сӕ ӕрӕвӕрдта ӕмӕ-иу дон раздӕр райста. Уымӕн ӕмӕ, дам, та исчи фӕразы мӕ разы дон райсынмӕ. Мӕ-иу дон йӕ мигӕнӕны раздӕр райста ӕмӕ-иу ӕй ӕрӕвӕрдта. Ӕмӕ-иу стӕй йӕ кувинӕгтӕй райдыдта кувын доны бардагмӕ, зӕгъгӕ ма-иу куывд куы фӕци, йӕхи-иу бафӕдзӕхста, бинонты бафӕдзӕхста, уӕд-иу доны мидӕг ныппӕрста сыгъды къӕртт, мӕнӕуы нӕмгуытӕ, нард чиза, уымӕн ӕмӕ сыгъды къӕртт ныппӕрстой, цӕмӕй, дам, нын бирӕ фос радта ӕмӕ урсаг парахат уа. Нард чиза та ныппӕрста, цӕмӕй, дам, сой сарт кӕнӕм. Нӕмгуытӕ та ныппӕрста, цӕмӕй сын бирӕ тыллӕг ӕрцӕуа. Уымӕн ӕмӕ донмӕ сӕ уымӕ ныппӕрста, мӕнӕ донӕй ницы рӕзы, нӕдӕр сӕрӕгой сӕры, нӕдӕр зайӕгой зайы. Уымӕ гӕсгӕ архайдтой афтӕ. Доныскъӕфӕнты хӕдзары ног чындз куы ӕрӕййӕфтаид, уӕд ӕй чындздзон дарӕсы хуыдтой донмӕ йӕ ӕмдзуарджынтӕ хъӕубӕсты фӕсивӕдимӕ. Цагътой-иу фӕндырӕй, зарыдысты. Ӕмӕ-иу уый хӕстонӕй баназын нымадтой уӕлдай хӕлардӕрыл бинонтӕ ӕмӕ сыхӕн дӕр. Ферын доныскъӕфӕн боны, кӕд-иу уыцы рӕстӕджы чынджытӕ ӕрмӕ усофӕджы мидӕг уыцы доныскъӕфӕн сын носыди, уӕд-иу сӕ ныххуыдтой, ныккодтой мӕ сӕ сылгоймӕгтӕ кодтой, нӕлгоймӕгтӕ семӕ нӕ цыдысты. Мӕ-иу сын уыдон фӕкуывтой уыцы ран чынджытӕн, бафӕдзӕхстой-иу сӕ доны бордогӕн, доны чызджытӕн. Доны бордогы доны чызджытӕ хуыдтой, хӕудон доны бордог уыдысты. Мӕ-иу сын фӕфӕдзӕхстой-иу сӕ, цӕмӕй-иу сын зӕнӕг уыдаид дзӕбӕх, нӕниз зӕнӕг, бирӕ ӕгъдауджын уыдаиккой, дон куыд рӕсугъд у, куыд тыхджын у, афтӕ сорд рӕсугъд у, йӕхӕдӕг дӕр рӕсугъддӕр, донӕй рӕсугъддӕр сорды нигмӕ цыдысты хъӕумӕ мӕ донӕй тыхджындӕр ницы сорды мидӕг. О, мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ фӕдзӕхстой чынджыты дӕр. Мӕ сӕ уырныдта ма ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уый гӕнӕн нӕ уыди, мӕнӕ чынджы уырдӕм ма ныккодтаиккой, донмӕ мӕ ма бафӕдзӕхстаиккой ӕви. Ӕвзонг чызджытӕ куывтой доны чызджытӕм ӕмӕ куырдтой хорз амӕндтӕ ӕмӕ дзырдтой: Доны чызджытӕ, чызналджытӕ, доны мыстытӕ, сылазмыртӕ, хъусут ма сӕм, цытӕ дзурынц, цытӕ дзурынц, цытӕ курынц. Зӕрингуырдтӕ, сӕрӕнгуырдтӕ Ходы фцӕгыл ӕрхизынц. Дудгӕбӕттӕ, судзгӕбӕттӕ ӕрхизынц ӕмӕ ӕрцӕуынц сӕ уӕхсчытыл бӕрзлӕдджытӕ, сӕ астӕутыл цыргъцӕвджытӕ. Цымӕ цы сты, цымӕ чи сты? Кӕмӕн сты минӕвӕрттӕ, кӕмӕн усгур чындзхӕсджытӕ, кӕмӕн бецау тыхгӕнджытӕ, тыхгӕнджытӕ, удхӕсджытӕ. Оххай, йе уӕдӕ чызджытӕ, сӕр уӕ бахъуыд, амбырд кӕнут уӕ донгӕрзтӕ, ӕрбассивут уӕ дымджытӕ ӕмӕ хъӕумӕ лидзгӕ. Йӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ уыдис ирон адӕммӕ. Ирон адӕмы уырныдта, уыцы ӕхсӕв. Суадӕттӕм ӕмӕ цӕугӕдӕттӕм кӕй ис алӕмӕты удӕгасгӕнӕн тых, уды йӕ тӕригъӕдтӕй чи ссыгъдӕг кӕны, ахӕм миниуджытӕ. Куы-иу райста доны, уӕд йӕ донгарз йе заг нӕ кодта. Нӕ жургӕ арӕзт алчидӕр, кувгӕ дӕр нӕ йӕхимидӕг кодта, хъӕрӕй нӕ кодта. Уӕд-иу донгарз йе заг нӕ кодта, уымӕн ӕмӕ домджы фӕндагыл ма акӕла, хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй бахӕццӕ кӕна хӕдзармӕ. Мӕ хӕдзармӕ дӕр хаста нӕ улӕфгӕ ссырд. Иу хӕдзармӕ куы бахӕццӕ и, уӕд-иу ӕрывӕрдта, йӕ шал-иу райхӕлдта ӕмӕ-иу бинонтӕ раарфӕ кодта, зӕгъгӕ, доны бардагӕй фӕзӕгъдӕут, йӕ хорзӕх уӕ уӕд. Стӕй-иу хӕусы донӕй, сыдоны-иу ӕрбаскъӕфта. Хӕусы донӕй-иу бапырх кодтой къуымты, хуыссӕнгӕрзты, бинонты сӕхи дӕр-иу джырхуылыстӕ кодтой, иуварс-иу кӕмыдимӕ-иу сӕхи ныхсадтаиккой кӕнӕ ныннадтаиккой, мӕ-иу сӕхи рхуылыстӕ кодтаиккой. Уый тыххӕй не хсадтой, что мӕнӕ чъизи уыдысты, кӕнӕ исты аласа сӕ чъизидзинӕдтӕ сын аласа. Фӕлӕ-иу ӕй уый тыххӕй хсадтой, цӕмӕй, дам, афӕзи-афӕзмӕ кӕд исты фыдбылызтӕ сарӕзтой, кӕд исты хорздзинад нӕ загътой, кӕд сӕ дзыхӕй ӕвзӕр ныхас исты айхъуысти, уӕд сын уыдоны цӕмӕй ныхгӕзӕ кодтаид Стыр Хуыцау. Дон-иу куы рбахастой, мӕ-иу куы хсадтой сӕхи, уӕд афтӕ гӕнӕн нӕ уыдис, мӕ афтӕ нӕ арӕзтой, что мӕнӕ дон схъарм кӕ, цард кӕ, дон схъарм кӕ, мӕ джысте дӕ сӕр не хс. Нӕ, куыд ӕй ӕрбахастай? Хӕусы тӕвдӕй, хӕусы уазалӕй, хӕусы уазалӕй хъуамӕ ныхсадтаис дӕхи, дӕ сӕр. Скъӕтмӕ дӕр-иу джы бахастой, бакодтой-иу лджы йедтыл, сыхойны фосыл, уӕрыччытыл, сӕныччытыл ӕмӕ фосыл дӕр. Хуытыл нӕ, хуытыл нӕ цыд ахӕм хъуыддӕгтӕм. Мӕ ма-иу чи баззади, уый-иу нывӕрдтой ахӕм бынаты, цӕмӕй йын акӕлыны мадзал кӕнынӕй тас ма уыдаид. Дон та-иу скъӕфтой уӕд, кӕм уыд ерны хуызӕн мигӕнӕнтӕ, ӕрскъӕфтой-иу ӕй, дурынтӕ-иу уыди мӕ мӕнӕ хъӕдын мигӕнӕнтӕ уыдоны мидӕг. Ӕмӕ-иу ӕй нывӕрдтой ахӕм рон, ӕмӕ-иу хъуамӕ фӕз лӕууыдаид афтӕ, ӕмӕ сӕг ӕвзӕр нӕ кодта. Мӕ-иу исчи куы фӕрынчын и бинонтӕй, уӕд ӕм ахӕм диссаджы уырнынад уыди, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕххуыс дӕр кодта. Уӕд-иу хӕусы донӕй кӕнӕ-иу наназын кодтой, гыццылмӕ-иу ӕй айсӕрстой, сывӕллон уыдаид, ӕмбаргӕ уыдаид. Ӕмӕ-иу стӕй фӕдзӕбӕх и уый фӕстӕмӕ. Йе рын кӕд уын нӕ баххуыс кодта, уӕддӕр адӕм афтӕ ӕнхъӕлдтой, мӕ цӕмӕ усырын нодидросын доныскъӕфӕны дон, хӕусы боны дон ӕххуыс кӕны. Мӕ афтӕмӕй парахат кодтой. Доныскъӕфӕнтӕм ауӕрстой ӕртхуроны дедайыл, басылыл. Стӕй йӕ лӕвӕрдтой хайгай чызджытӕн, чындзытӕн, ӕртхуроны фыры та лӕвӕрдтой лӕппутӕн ног амӕндты ссарыны тыххӕй. Уыцы дон-иу куы рбахастой, уӕд-иу хӕусы донӕй скодтой кӕрзынтӕ сӕ изӕрмӕ, цӕмӕй изӕры скувой хӕусы доныскъӕфӕны тыххӕй, ӕмӕ хӕудонӕй скуывтой, скуывтой доны дзуӕрттӕн, цӕмӕй сын доны дзуӕрттӕ дӕр ӕххуыс кодтаиккой, мӕ сыссӕг ӕххуыс дӕр кодтой. Мӕ дон куы рбахастой, уӕд-иу хӕусы галтӕ сарӕзтой хӕуседӕй, гуылтӕй, ӕмӕ-иу хӕудонӕн-иу скуывтой хӕусы донӕй, мӕ-иу загътой афтӕ: мӕнӕ адон куыд нард сты, афтӕ нардӕй уалзӕджы къухы цы бафта тасы фос, мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕнат, Хуыцау ын хӕусамонд раттӕд. Чырыстон дины кусджытӕ тынг арӕзтой ацы стыр бон. Дыгургомы ӕмӕ Къуыдаргомы дӕр-иу сауджынтӕ доныл кодтой арфӕтӕ. Адӕмӕй алчидӕр тырныдта уӕд уыцы донӕй раскъӕфынмӕ, сӕхи дзы ныннайынмӕ. Сывӕллон мӕнӕ доны куы схуылы зӕгъа, суазал рӕстӕджы кӕнӕ дын боргӕ дӕр йӕ сӕр ныхсадта дуармӕ уазал донӕй, уӕд фӕрынчын уыди. Мӕ йын тӕрсын сыхджын фӕрынчынӕй. Фӕлӕ херын мӕнӕ доныскъӕфӕн боны, мӕнӕ ерын дӕр аразынч, еуӕд дӕр арӕзтой, мӕнӕ ныццӕуынч мӕ дӕлӕ сӕугӕдоны сӕхи ныннайынч, сывӕллӕтты гомӕй нытътъыссынч мӕнӕ сауджынтӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕрынчын вӕййынц, ӕппындӕр нӕ фӕрынчын вӕййынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ноджы адӕмы уырны тыхджын, уома, дам, ацы боны дон тынг ӕххуыс кӕны адӕмӕн се нӕниздзинадӕн. Абон ацы бӕрӕгбон цасдӕрбӕрцӕй рох кӕнын райдыдта нӕ адӕмӕй. Чи ма йын нысан кӕны, уыдоны нымӕц Ирыстоны кӕны азӕй-аз къаддӕр.